Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Sambungan 865 sampai mana? Bawah sekali. Diceritakan ketika Utbah Al-Ghulam telah mati, maka ada seorang mimpi bertemu dengan Utbah. Lalu ditanya, bagaimanakah sambutan Tuhan kepadamu? Dijawabnya, Tuhan telah mengampunkan kepadaku kerana beberapa kalimat doa yang biasa saya baca dan ia tertulis di dinding. Maka bangunlah orang yang mimpi itu dan langsung melihat-lihat di dinding sehingga bertemu dengan tulisan Utbah sendiri yang berbunyi, Allahumma ya hadil mudallin wa ya rahamal mudhnibin wa ya muqila asharati til ashirin irham abdaka min zal khataril azim wal muslimina ajma'in waj'alna minal akhyar al-marzuqini ma'al ladina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, yang memberi petunjuk kepada orang-orang yang tersesat dan yang kasih kepada orang-orang yang berdosa dan yang memaafkan kesalahan orang-orang yang tergelincir. Kasihanilah hamba-Mu dari bahaya yang besar bersama kaum muslimin semuanya, dan jadikanlah kami dari golongan orang-orang yang baik-baik yang selalu mendapat rezeki bersama orang-orang yang Engkau beri rahmat atas mereka dan para nabi, para siddiqin, para syuhada dan as-salihin, dan mereka lah sebaik-baik kawan dengan rahmat-Mu ya Allah yang maha merahmati. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ini diceritakan ketika Utbah Al-Ghulam, seorang daripada tokoh ulama, Utbah bin Al-Ghulam telah mati. Maka ada seorang yang bermimpi bertemu dengan Utbah yang mati. Lalu ditanya, bagaimana sambutan Tuhan kepada kamu? Jadi dia jawab, dia kata, Tuhan telah mengampunkan kepadaku beberapa kalimat doa yang biasa saya baca dan tertulis ia di dinding. Jadi hamba Allah ni pun tersedar daripada tidur, bangun, maka dia carilah apa yang dikatakan oleh Utbah ni. Cari-cari jumpalah doa yang selalu dibaca. Itulah doa dia kata yang dibacakan oleh Utbah, hari-hari dibaca. Allahumma ya hadil mudallin wa ya rahamal mudhnibin wa ya muqila asharatil ashirin irham abdaka min zal khataril azim wal muslimina ajma'in waj'alna minal akhyaril marzuqin
ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Inilah doa yang dibaca yang bermaksud, ya Allah yang memberi petunjuk kepada orang-orang yang tersesat dan yang kasih kepada orang-orang yang berdosa, dan yang memaafkan kesalahan orang-orang yang tergelincir. Kasihanilah hamba-Mu daripada bahaya yang besar bersama kaum muslimin semuanya, dan jadikanlah kami daripada golongan orang-orang yang baik-baik yang selalu mendapat rezeki bersama orang-orang yang Engkau berikan rahmat ke atas mereka, daripada para nabi, as-siddiqin, para syuhada dan as-salihin. Dan mereka lah sebaik-baik kawan dengan rahmat-Mu, ya Allah yang maha merahmati. Inilah doa yang dibaca, yang menjadikan dikata Allah terima dia, menyambut dia dengan keampunan. Jadi kita bila mati, segala amalan kita itulah yang menjadi bekalan yang akan ianya menjadikan sama ada baik ataupun buruk. Jadi jika sekiranya kita mati dalam keadaan yang kita beribadat kepada Allah dengan zikir, dengan wirid, dengan bacaan-bacaan Al-Quran dan sebagainya, jadi mudah-mudahan Allah menerima kita dengan sebaik-baik penerimaan. Jadi inilah contoh yang diceritakan ni, seorang hamba Allah yang orang yang beriman, orang yang soleh, jadi sentiasa dalam kehidupannya dengan amalan, dengan doa dan bekalan-bekalan amalan-amalan yang baik, maka bila mati Allah mengampunkan sungguh, mendapat keampunan di sisi Allah. Jadi kita pun hendaklah kata mengambil pengajaran daripada apa yang diceritakan tentang Utbah bin Al-Ghulam ini. Sebab itu persiapan dan persediaan bagi kita disuruh berbekalkan dengan amalan-amalan yang soleh. Jadi di akhir doa tu dia minta supaya Allah jadikan ikutan kepada golongan-golongan yang mendapat kebaikan di sisi Allah. Sebab ni ada di dalam Al-Quran, merupakan ayat Al-Quran yang ada disebut dalam ni, yang kita minta doa kepada Allah yang merupakan ada yang ayat Al-Quran disebut minal ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jadi golongan-golongan ini golongan yang mendapat kemenangan dan kejayaan di sisi Allah pada dunia dan juga di hari akhirat. Jadi bila Utbah baca doa, dia minta supaya menjadi ikutan, itulah jalan-jalan yang terbaik. Jadi kita nak ikuti kata perjalanan orang-orang ni di kalangan para nabi-nabi, di kalangan as-siddiqin, di kalangan para syuhada dan golongan as-salihin. Jadi semuanya golongan itu wa hasuna ulaika rafiqa. Dan dikatakan itulah jalan-jalan yang, dan mereka merupakan sebaik-baik di kalangan kawan ataupun teman. Jadi kita, tuan-tuan, buatlah persiapan dalam hidup ni dengan amal ibadat yang banyak, bekalan-bekalan kita. So, teringat kepada pernah juga salah seorang daripada tuan guru kita dulu ni, dah kembali ke rahmatullah dah, dalam tazkirah ataupun dalam kuliah penyampaian dia tu, dia kata kita sekarang ni dalam
perjalanan kita, kapal kita ni singgah buat sementara waktu. Dia berhenti di atas satu pulau, namanya Pulau Dunia. Jadi kita masing-masing pakat turun mencari bekalan-bekalan untuk dibawa dalam pelayaran yang seterusnya. Dan pelayaran kita yang seterusnya pula, ada yang dulu, ada yang terkemudian. Masa kita tidak menentu. Hanya Allah yang maha mengetahui. Oleh itu dia kata mencari bekalan ini sebanyak-banyaknya untuk dibawa nak menuju ke alam yang penyudah. Dan kita nak belayar sampai di sana tak akan balik dah ke alam dunia ini. Itulah alam akhirat. Jadi jika kita ni kurang dengan bekalan, kurang dengan amalan, kurang dengan segala-galanya dalam tuntutan yang dituntut oleh Allah sebagai seorang hamba bagi Tuhan, maka kita jangan menyesal. Cuba tuan-tuan buka dalam surah An-Naba. Dalam surah An-Naba, penutup ayat 38, 39 dan 40, yang mana Allah menggambarkan bahawasanya orang-orang di akhir ayat tu Allah kata, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Apa orang kafir cakap? Mereka mengatakan, orang kafir ni berkata, kami menyesal ya Allah, alangkah baiknya kalau dulu kami jadi tanah saja. Sebab bila dicabut roh kita, keluar daripada jasad, berpisah dengan jasad, roh kita dibawa, dipertemukan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila dipertemukan dengan Allah, roh tadi diperlihatkan tentang kelakuan dia sama ada baik ataupun buruk. Maka bagi orang yang melakukan amalan yang baik, maka dipertontonkan, diperlihatkan pada roh, inilah tempat dan jalan-jalan yang kamu akan duduk, inilah tempat yang kamu akan diletakkan. Roh ni merupakan hakikat insan. Jasad kita ni sarung tuan. Kalau kita makan ubat yang ubatnya di dalam kandungan tu, yang kita telan tu tablet, kapsul tu hanya merupakan sarung dia. Hakikat ubatnya di dalam tu. Manusia ni hakikat insan roh, jasad hanya sarung. Bila Allah cabut hakikat insan itu keluar daripada jasad, maka jasad akan terbujur kaku, yang roh dibawa bertemu dengan Allah. Yang kita bungkus, yang kita mandi, kita kafan, kita tanam, yang tu merupakan sarung. Jadi apabila dimasukkan dalam alam barzah, Allah masukkan roh balik, maka kita dipertanggungjawab, ditanyalah soalan di alam kubur. Jadi masa roh dibawa inilah, roh akan diperlihatkan. Maka beruntunglah bagi orang-orang yang baik, yang beriman, yang banyak bekalan, yang banyak amalan. Maka roh diperlihatkan, inilah tempat kebaikan yang kamu akan duduk, yang dipertemukan. Sebab tu bagi orang kafir, kata Allah, mereka menyatakan, kalaulah alangkah elok, alangkah baiknya kalau kami jadi tanah saja. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Menyesal nak buat apa lagi dah tuan-tuan, tak ada guna dah. Nak menyesal sekarang ni lah sebelum kita mati. Tu kata dalam tafsiran Abu Yahamka, dalam tafsir Al-Azhar, menyesal yang tiada ada guna dan tiada ada pendapatan apa dah. Masa tu hanya kita menerima apa yang kita buat, apa yang kita bawa. Menyesalnya ialah masa hidup ni lah. Jadi inilah peluang yang Tuhan bagi ni tuan-tuan. Kita ni bersyukur sebanyak-banyaknya rahmat, nikmat Tuhan bagi, ya Allah. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Nak dikira, nak dihitung nikmat Allah tak terkira tuan-tuan. Tak larat nak dikira. Jadi dengan nikmat Tuhan bagi ni bersyukur, untuk kita beribadat, nak tebus mintalah ampun dengan Allah Subhanahu wa ta'ala.
peluang untuk kita bertaubat, minta ampun dengan Allah. Sebab apa dalam keadaan ini? Sebab tu Imam Ghazali mengisyaratkan, sebelum kita nak tidur malam, kita berwudu, sembahyang sunat taubat. Selesai sembahyang sunat taubat, tuan-tuan, nak sembahyang sunat taubat ni tutup lampu. Biar kita duduk dalam gelap, nak merasakan kegelapan malam itu seolah-olah gelapnya di alam kubur. Bahkan lebih gelap lagi alam kubur tu. Kalau kita buka mata di waktu malam, tutup lampu, masih ada nampak cahaya-cahaya di jalanan ataupun cahaya yang di luar. Dan di sana kita di alam akhirat dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan yang kita tidak boleh bercakap, tidak boleh berbicara, melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan kita dalam keadaan tak boleh bercakap, malaikat pula dikatakan wal malaikatu waruh saffa, dalam keadaan bersaf-saf. Mereka itu ramai malaikat Allah, yang kita ni duduk di tengah-tengah, dikelilingi oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala, kita duduk di tengah-tengah. Itu kata Tuan Syekh ni dalam bab mati ni, dalam kitab ni, kalau kita tengok balik, di refer balik ke belakang, dia kata kita dalam keadaan sebesar lubang jarum pun tak ada ruang untuk kita memboloskan diri. Maknanya malaikat Allah tu ramai bilangan. Yang wajib kita ketahui 10 itulah asas dalam akidah, tapi ramai malaikat Allah bersaf-saf. La yatakallamu man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Kita tak boleh bercakap melainkan dengan orang yang diberikan keizinan oleh Allah untuk bercakap. Jadi sebab itulah orang kafir menyesal, tapi penyesalan itu tak ada guna. Itu yang kita disuruh bertaubat, minta ampun dengan Allah. Itu dikata sembahyang sunat. Sembahyang tu sunat, bertaubat tu wajib. Jadi kita sembahyang sunat taubat 2 rakaat sebelum tidur. Itu dikatakan duduk dalam keadaan selesai sembahyang sunat taubat, duduk iftirash. Ketika itulah kita bermunajat, bertafakur seketika. Duduk bertafakur dalam gelap itu, merenungkan dosa-dosa yang telah kita lakukan, kejahatan yang telah kita buat, dosa yang banyak. Kemudian dia kata mendongaklah kita, kemudian beristighfarlah kepada Allah, mohon keampunan sebanyak-banyak. Itu yang diajar oleh Nabi, dengan beristighfar kan, minta ampun kepada Allah. Itu yang kita selalu beristighfar, yang para ulama menyusun pula dengan beberapa zikir-zikir yang boleh memberikan, kata, menyedarkan terusitnya perasaan hati manusia yang melakukan dosa. Mudah-mudahan dapat kita mengalir menitisnya air mata. Air mata yang menitis kerana takutkan Allah. Mata itu yang selamat daripada api neraka Allah. Jadi sebab itu kita ni mintalah ampun kepada Allah, beristighfar, minta ampun kepada Allah, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita. Sebab kita tidur tu separuh daripada mati, tuan. Belum tentu kita boleh bangkit. Hanya Allah yang Maha menentukan. Kita tidur-tidur sesedar-sedar orang duk talqin kita dah. Masa nak buat apa lagi, tuan-tuan, masa tu? Ini yang peluang Tuhan bagi kehidupan. Jadi istighfar, banyak minta ampun kepada Allah. Waktu kita dah duduk iftirash, kemudian bertafakur sejenak, kemudian kita mendongak, kita istighfar kepada Allah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih.
Disebut dari riwayat sampai 1000 kali. Kemudian kita boleh juga dengan zikir-zikir yang disusun oleh para ulama yang beramal. Ya Latif, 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 Ya Latif. Zikir, wahai Tuhan yang maha halus, yang maha pelembut. Boleh kita qasadkan, ya Allah, kelembutkanlah hatiku ini, ya Allah. Hati kita keras Tuhan, hati kita tak susah nak menangis, susah nak tunduk kepada perintah Allah, banyak buat dosa. Kemudian kita zikir dengan rangkap yang kedua, Ya Fatah, Ya Alim, Ya Fatah, Ya Alim, Ya Fatah, Ya Alim, Ya Fatah, Ya Alim. Ya Allah, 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 Ya Allah. Sebanyak-banyak yang termampu, serulah nama Allah. Dengan seruan menyebut nama Allah, kita tidak rugi Tuhan. Dan di akhir kita tutup dengan Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Wahai Tuhan yang maha pemurah lagi maha pengasih, kasihanilah pada hamba-Mu ini, ya Allah. Mudah-mudahan Allah ampunkan penyesalan dosa itu. Dosa kita banyak tuan-tuan, terutama dosa dengan ibu dan bapa kita. Mereka telah kembali ke rahmatullah. Dan beruntung kita anak-anak yang bapa masih hidup, boleh kita memegang tangan, cium, mencium tangan mereka, kita minta ampun dengan dia. Kesalahan kita banyak. Kita mengkasari ibu bapa kadang-kadang. Kadang-kadang kita abai tanggungjawab pada mereka. Mintalah ampun. Dosa dengan isteri, dosa dengan anak-anak, dosa dengan jiran, dosa dengan rakan-rakan. Ya Allah, mampukah kita nak berdepan dengan Tuhan dengan dosa-dosa yang banyak ini? Oleh itu kita menyesal, minta ampun. Dengan keampunan, dengan doa, dengan zikir, dengan wirid, mudah-mudahan kita menjadi ikutan kepada orang-orang yang berjaya. Itu yang Utbah minta sungguh-sungguh. Ma'al ladina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Inilah jalan-jalan yang selamat. Wa hasuna ulaika rafiqa bi rahmatika ya arhamar rahim. Jadi inilah tuan-tuan, disusun kepada kita dalam kitab ni doa-doa sesuai dengan kitab tajuk Tanbihul Ghafilin, peringatan bagi orang-orang yang lalai. Jadi kita ni kebanyakan ni kita semua lalai. Jadi dengan peringatan itu mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan mendapat kasih sayang Allah, dapat keampunan si Allah, kehidupan kita bahagia. Inilah kehidupan yang sebenar, kebahagiaan yang hakiki di alam akhirat yang dijanjikan oleh Allah. Wallahu a'lam. InsyaAllah sambung.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul 'azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.